Shalom. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina jemaat GBKP Bandung Barat. Mari sipesikap pusuh ras ukurta, guna bengket kita ku bas kebaktin enda, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 387. Bage-bage mejahe, nandangi lau si malem, bagem tedeh ateku, tempa Kam, o Tuhanku. Puas tendingku bandu, o Dibata si nggeluh, pusuhku reh ersembah i adep-adepenNdu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena, si khotbah i bas mingguta kebaktin si sendah, erkiteken pendetanta maba kebaktin i bas sektor 6 i Cikaopak, Purwakarta, e maka sendah si khotbah pertuanta Bapa Jeglin Bangun. Si peduaken, PA Mamre, sentabi, PA Permata, ibahan i bas wari Minggu tanggal 26 Juni 2022, jam 18 ntah pe jam 6 i GSG Holis. E maka man bandu, anak-anak kami Permata, ula kam lupa, i bas PA enda ilakuken secara offline. Si peteluken, Diakonia Bandung Barat kerna sakit opname. Si tergelar Sian Tarigan, anak turang seninanta, Bapa Jonathan Tarigan, sektor 4, i bas tanggal 19 Juni 2022, opname i Rumah Sakit Immanuel, ruang LCB, kamar 62. Si peduaken, sakit opname, turang seninanta Bapa Epidonte Ginting, sektor 7, i bas tanggal 22 Juni 2022, opname i Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, ruang Fresia 3, kamar 3203. Mari sitotoken kekelengenta enda makana lampas madan. E maka si peempatken, informasi pengelasi kerja lani man bandu panitia, ipersilahken kami. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Kami BPMR GBKP Bandung Barat ngajuk kita kerina gelah ermeriah ukur i bas kerja raninta. Ermeriah ukur kita i bas kerja raninta. Aminna gia i bas perdalanen kegeluhenta, erbage-bage si la bagi ukur. Aminna gia bas perdalanen kegeluhenta, melala denga si man perjuangenken, si man ayaken, ras mungkin si langa dat kita. Tapi bas si e kerinana, nina Pustaka Si Badia, aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, percuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna, tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Dibata si ngkelini kita i bas kerina dampar kegeluhenta. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mari sipehaga Tuhan, sicidahken keriahen ukurta, ketetapen ukurta, i bas kita erkerja rani i bas tahun enda, Dibata si masu-masu. Syalom ras mejuah-juah kita kerina. E maka momo si terakhir, kerna panitia pengadaan rumah dinas ketua klasis, i jenda enggo hadir sinading turangta, e maka man bandu panitia, i bas klasis nari bage pe Bandung Raya, ipersilahken kami kam reh ku lebe enda. Syalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Man si nihamati kami, man kam, BPMR Bandung Barat, ras Majelis Bandung Barat, ras pe man kam kerina perpulungen si nihamati kami bas Bandung Barat enda. I jenda kami puji Tuhan man banta kerina pagi-pagi si mehuli enda, banci denga kita pulung i bas rumah pertoton enda. I jenda kami i bas gelar panitia penggalangan dana dan rumah dinas Ketua BPMK GBKP Klasis Bekasi Denpasar mengundang kita kerina i bas berpartisipasi i bas kegiatanta enda. E makana erpengarapen kami man banta kerina, gelahna ergiah-giah kita, aminna pe mungkin i bas tahun enda mbue kegeluten ntah pe i bas perbeben i bas kegeluhenta, tapi tek kami, gelahna i bas penggalangen dana enda banci ras-ras kita ngelaksanakensa. Bage pe man kam kerina senina turang kami si i bas online i rumah, endam sitik kata i bas kami nari panitia, gelahna i bas acarata kari enda banci ras-ras kita ngelaksanakensa. Ula ukurndu aru adi aminna pe kami telu kalak enca tedis jenda. I bas wari enda, bas Bandung enda kerina kami ermomo ndai bas wari enda, e maka ula ukurndu aru aminna pe kami telu kalak enca tedis jenda. Kataku enda, kata tambahen mungkin banci kari itambahi pendeta kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Tambahi kami sitik. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, bagi si enggo sieteh ras-ras makana enggo lit sidang e i bas sidang sinode, ibagi jadi dua klasis kita, jadi klasis Jakarta Kalimantan ras klasis Bekasi Denpasar. Enggo 7 tahun dekahna klasis Bekasi Denpasar, tapi lenga lit rumah dinas ketua klasista. Enggo piga-piga kali enda iundur waktuna sebab lit kebutuhan pembangunan gereja ntah pe penambahan tapak gereja piga-piga i Bekasi. Tahun enda me waktu si pas ia pelaksanaanna i bas tanggal 14 Agustus enda kari ilakoken. Harapen kami si dukung arah totonta, arah kehadirenta i Bekasi, bage pe i GBKP Bekasi, bage pe terutama kal arah dana ntah pe materi si banci sipepulung ras-ras, tersitik-sitik kita seh maka banci tersehi target panitia, kurang lebih 2,5 miliar. Bagenda me harapen kami, panitia si jadi kontak person i bas runggunta enda, langsung bendahara runggunta, e makana langsung kari enda berhubungan ras panitia pusat, ya. E makana ibaba kami ndai panitia kerna proposal bage pe spanduk. Enggo lit. Enggo baba kami, e maka man bandu kam BPMR, harapen kami gelahna Bandung Barat banci ialokenndu. proposal enda. Si kurang lebihna kari banci itambahi kami adi lit isi ibutuhken kita. Endesken. Enda me ia, bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. Ya, bujur man bandu kam panitia, si enggo reh kam klasis nari ku Bandung Barat. Enda me kerina rangkaian momo i bas jemaat runggun GBKP Bandung Barat. E maka mari sipesikap pusuh ras ukurta, guna bengket kita ku bas ibadahta. Mejuah-juah turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda, si bengketi me minggu si ingetken kita kerna kuga harusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ngingetken kita maka Dibata nempa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta kerina bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate, kempak Dibatanta si nempa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Mari perpulungen asa bancina radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta 387 bagi Belkih Mejehe. I bas gelar Dibata, Bapa si ndilo kita, erdahin guna ngusahai ras njagai doni. I bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menem seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." Kejadian 1 ayat 26. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 319, siendeken 1 ras 2. Mari kam kundul. Pujin nandangi kiniuli ndahi Dibata, sibelasken alu responsoria. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si lenga lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahiNdu. Iteba Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari iteba Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahiNdu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahiNdu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitap Ende-enden 399, siendeken ayat 1 ras 2. Ersadalah ukurta e, pujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, Kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapetiNa ndia kiniteken si tutus jaga kesegambarenta ras rupa Dibata? IdapetiNa ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapetiNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari, masuk kita ku paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng atendu i bas pendahinku. Megati lanai idahndu jabungku, rupandu i bas jabungku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, alu rende kita i bas Kitap Ende-endenta nomor 362, siendeken ayat 1 ras 2. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku, o Tuhan sasap min, o Yesus sasap min, alemi dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan sasap min, o Yesus sasap min, alemi dosangku. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, Kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Jesaya 1 ayat 18. Mari sipenangkih puji-pujinta, erkiteken dosanta enggo ialemi, alu radu ras kita rende Kitab Ende-enden 183, siendeken ayat 1 ras 4. Kekeken ikut Yesus dan kayu silangna. Angkatken panji Raja, ikutlah ras Ia. Arapkenlah gegehna, iberkat erperang. Ban Yesus me temanta, tentu kita menang. Kekeken ikut Yesus, lah malem ateta. Ayaki si mehuli, si ngena atena. Dahinta si gegehi, ipasu-pasuna. Ban Ia si nampati, meriah ukurta. Perpulungen banci kam kundul. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, ibuat i bas Judas 1 ayat 24 seh 25. Judas 1 ayat 24 seh 25, ibacaken kami secara tunggal, bagenda Kata Dibata. Ia si ngasup engkawali kam gelah ola celus, si ngasup pe maba kam ngadap ku adap-adapen Dibata si mulia, alu dem keriahen ras la erpandangen. Ia ngenca Dibata si engkelini kita arah Jesus Kristus Tuhanta, si akuilah kemulianNa, kedolatenNa, kuasaNa, ras pemerentahenNa nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. I bas ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Enggo ipuji kami Kam, Tuhan, enggo isembah kami Kam i bas rumahNdu enda. Jenari ate kami ngaloken KataNdu sada bagin guna gelemen, guna pergegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami. E maka mindo kami gelahna kuasa Kesah Si Badia si mereken pengangkan, pengertin si mbaru man kami sekalak-sekalak i bas kami ndengkehken kataNdu e. KemahenNdu si nehken kataNdu, Tuhan, ndauh kal i bas sempurna nari. Kamlah ngerana arah kemahenNdu, gelah banci tangkas kai sura-suraNdu ateNdu ipeseh, nandangi ngawan-ngawan perpulungenNdu. Ngeranalah Kam, Tuhan, erkiteken kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. I bas wari enda si jadi nats khotbahta ibuat i bas kitab Joel, Joel 2 ayat 23 seh 27. Kuogeken man banta kerina. O kalak Sion, ersuraklah, meriahlah atendu i bas Tuhan Dibatandu, sebab iberekenNa man bandu paksa perudan rikutken payona. Enggo ikusekenNa man bandu paksa udan, iberekenNa man bandu sumbul udan bagi si enggona. Ingan pengeriken dem alu gandum, lubang-lubang deher ingan mereh sampur lau anggur ras minak saitun. Kuulihken man bandu kai si enggo bene, i bas tahun-tahun tupung labang mangani gandumndu. Aku kap si nuruh bala labang e ngelawan kam. E maka enggo melala me si man panganndu, seh maka riba-iba kam. Ipujindu me Tuhan Dibatandu, si ngelakoken perkara si mejin man bandu. BangsangKu ndigan pe lanai igombangi kalak. Kenca bage, o Israel, ietehndu maka Aku kap i tengah-tengahndu. Aku kap ngenca Tuhan Dibatandu, janah la lit si deban. BangsangKu ndigan pe lanai igombangi kalak. Salom, ras mejuah-juah kita kerina. Lit telu gambaren si bagi ibereken Dibata man banta bas kegeluhenta enda si buat kami banci sibaca sendiri masing-masing kita. Adi nina Dibata bage, uga nge kira-kira pengertinna? Banci kataken ipasu-pasu Dibata. Tapi adi nina Dibata ka bage, banci sibayangken bahwa segala sesuatunya itu masih terhalang. Tapi adi nina Dibata bage, e nuduhken rawa Dibata. Kitab Yoel enda ngerana kerna kepiceten i bas bangsa Israel. Janah nabi enda ngidah makana hama belalang enggo ncedai kerina ulih latih pendahin sinuan-sinuan bangsa Israel tupung sada e. E maka reh hama belalang guna erbahan picet ukur kalak enda. Enda gambaren sitik sidah kerna video singkat uga kin hama belalang enda. Dihajar oleh burung-burung, oleh padi-padi ini, oleh belalang ini, saudara-saudara. Waduh. Tuhan Allah. Dosa apa kami di sini? Aduh, Tuhan Allah. Aduh. Kami sudah berjuang, aduh. Tuhan Allah, hancur kami punya padi, aduh. Wah. Aduh, Tuhan Yesus, kami sudah berjuang tanam dan sampai mau panen begini. Aduh. Tega sekali ini. Tega sekali, aduh. Aduh. Aduh, aduh. Dosa apakah ini? Ya, jadi enda me kira-kira gambaren hama belalang, enda terjadi bas negaranta enda. Enda sitik denga. Adina sidah bas kitab pustaka enda ngatakensa bahwa Nabi Yoel enda erkiteken buena belalang enda, enggo jadi gelap ku taneh. Erkiteken buena das belalang e enggo gelap. Erkiteken gelap ah ndai, iandingken Nabi Yoel enda bahwa hama belalang ah ndai seri ras wari Tuhan. Hari Tuhan. Jadi kitab Nabi Yoel enda membahas kerna hari Tuhan. Terlepas daripada eskatologi, akhir zaman, wari Tuhan enda lit dua macam. Si pemena lebe adina sinen kari i bas kitab Hosea nina, nina Tuhan bagenda, "Bangsa Israel la erngadi-ngadi erbahan dosa mulai kin Gibea nari, e maka pecah me perang i Gibea engkenai ia. Kuelis-elis me bangsa perdosa e, dingen kuukum ia. Bangsa-bangsa pulung ngelawan dingen iukum me ia erkiteken dosa si mbue e." Wari Tuhan e banci sikataken bahwa ketika Tuhan menyuruh bangsa si deban guna menyerang bangsa Israel. Adina si inget ka pe uga ka bangsa Asur ipakai Tuhan, isuruh Tuhan. Enda salah sada ngataken wari Tuhan. Jenari si peduaken adina sinen ka umpamana i bas kitab Amos 8 ayat 7 seh 8 ikatakenna kerna linur. Reh nina bagenda, Tuhan Dibata nu Israel enggo ersumpah, nina, "Ngayak ndigan pe la Aku lupa kejahatenna. Erkiteken si e linur me taneh enda, janah kerina kalak i bas negeri e mbiar kerina." Menyataken bahwa wari Tuhan salah sada banci kataken bahwa linur, menurut Pustaka Si Badia. Jenari adina singet ka uga kelaparen, enda pe tertulis i bas Yehezkiel. Si peempatken e mekapken bencana hama enda ndai. Bencana hama belalang itulis i bas Yoel 1 ayat 4 seh 7. Reh nina, "Pegancih-gancih reh labang erdemuyung," nina. "Ipanganina sinuan-sinuanndu, kenca lawes si pemena, reh ka labang si deban erdemuyung," nina. "La keri panganina sinuan-sinuanndu si lit denga tading." E maka katakenna selanjutna, "O kalak pemabuk, tangislah. Ngandunglah." Artina bahwa erkiteken dosa, "Ertobatlah kam," nina. Enda me salah sada intina ka i bas kitab Yoel enda. Pengajuk guna gelah ertobat. Megati kap kita bage. Sidah misalna, ntah sitandai, ntah kade-kadeta bage, lit tempa-tempa la bujur perbahanen kalak man bana. Lit bas ukurta ngatakenca adina reh pagi, seh pagi waktuna, Tuhan pagi erbalas bas ia bage. Jadi ertina bahwa ketika Tuhan itu campur tangan, ketika Tuhan membuat sesuatu untuk mendidik, Em kataken salah sada wari Tuhan. Si peduaken wari Tuhan igambarken ka pe nina, e mekapken igambarken sanga Dibata uga memulihken keadaan sesuatu. Ai adina singet denga ka, uga ka kin bangsa Israel i bas pembuangan 70 tahun pagi imulihken, itu adalah wari seh pagi wari Tuhan. Adina bangsa Israel 400 tahun ia pagi i Mesir, jenari seh pagi waktu Tuhan, wari Tuhan ka nge ikataken kade, guna memulihken keadaan. Jadi, sanga Dibata memulihken keadaan e, khususna bas bangsa Israel, e pe ikataken wari Tuhan. Terlepas daripada akhir zaman ning kami ndai. Dibata nelamatken si setia man bana, nelamatken bangsa Israel. Contohna, ibuat kami i bas Nabi Jesaya pe tertulis nge bage, Nabi Jeremia, Nabi Yeskiel. E maka, nabi enda kerina ngingetken bangsa Israel, uga ia bas pembuangan i bas waktuna kari erkiteken salah dosana, makana ia ibaba ku pembuangan, jenari lit ka pagi warina waktu Tuhan guna memulihken keadaan enda. Jadi e pe ikataken memulihken. Senina ras turang, i bas wari enda kita ngerana kerna kitab Yoel, i bas 2 ayat 23 ndai. Reh nina, "O kalak Sion, ersuraklah, meriahlah atendu i bas Tuhan Dibatandu, sebab iberekenNa man bandu paksa si perudan rikutken payona." Langsung kita ku ayat 25 nina, "Kuulihken man bandu kai si enggo bene. I bas tahun-tahun tupung labang mangani gandumndu, Aku kap si nuruh bala labang e ngelawan kam." Enggo seh wari Tuhan man bangsa Israel nina makana, "Kuulihken man bandu kai si enggo bene." Kai si enggo pernah igejapken, sialoken bangsa Israel. Tapi erkiteken perbahanenna, dosa-dosana, si ndai kerina reh rawa Tuhan. Tapi enda bas natsa berngi, bas wari si sendah, ikatakenna, "Enggo reh pasu-pasu Tuhan, kuulihken," nina. Sangat luar biasa. Berarti adina lit kuulihken nina, dah kam lit kerugian tandai kerina, ulihken Tuhan. Coba singet ka, umpamana dah ningen i bas situasita paksa gundari enda. Sedekah enda mungkin 2 tahun ku belakang enda, lanai kita erban kai pe, Covid. Aku ngatakensa aku la kupang bahwa itu adalah hari Tuhan. Tapi jelas kal menurut pemahamanku bahwa izinkan Tuhan itu terjadi. Segala sesuatu tidak akan pernah terlepas dari kacamata Tuhan. Mungkin sedekah enda kita la rani. Tapi sangat luar biasa kuakap bas wari enda. Engkai maka bage ini? Ndai dua ndai enggo ngerana si pemena. Sada lebe kerja raninta. Si kedua guna pembangunan kantor klasista si langa lit. Enda enggo seh waktuna nina ndai pendetanta. Benar. Ini hari ini Tuhan nyatakan bagi kita. Enggo seh waktuna. Tuhan ngulihken kerina kai si enggo sedekah enda si la sialoken. Adina ndai kin belalang ndai manganisa. Sianggap saja belalang enda Covid. Belalang Covid ndai. Bagemlah kiban. Ai maka reh nina ersuraklah nina. Meriahlah ukurndu. Ai enggo reh waktuna. Senina ras turang. Padan Dibata enda i bas wari enda siamini bahwa seh man banta. Amin. Amin. Kurang ganggu soranta, la kita yakin gue. Amin. Bagenalah. Padan Dibata si seh man banta enda, e maka berekenNa atena pasu-pasuna man banta, e maka harus sipesikap inganna. Adina Tuhan mereken pasu-pasu atena man banta, harus sipesikap inganna. Pemena kai lebe harus sipesikap, ma bage? Sipesikap lebe. Sinen i bas invokasionta ndai. Invokasionta ngerana kerna i bas Kejadin 1 ayat 26 nina Dibata bagenda, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta. Si sentudu ras tempas Dibata, artina imago Dei. Citra Allah. Artina bahwa adina kita segambar dengan Allah, segambar kita ras Dibata, lit faktor moral i bas dirinta. Lit faktor moral. Artina bahwa kita me salah sada, kita satu-satunya, kukataken ya. Kita satu-satunya makhluk ciptaan Tuhan yang tahu membedakan benar dan salah, payo ntah lang, buruk dan baik. Enda me salah sada pengertina segambar dengan Tuhan. Imago Dei nina rusur kal si begi. Jadi, kai kin esensina nilai moral si baik enda i bas kegeluhenta? I bas tep-tep wari si lakoken. Tentu saja harapen kegeluhen si lit bas kita tentu si mehuli. E mekapken jujur. E salah sadana contoh-contoh e. Patuh kita Dibata. Disiplin. Kerja keras. Minggu enda ikataken makana Minggu Etika Kerja. Etika kerja, etika erkaiten ras moral. Uga etikana, uga moralna, e menunjukkan moral kita. Adina ngerana kita misalna mengga etika Kristen, kai kin maksudna etika Kristen enda? Enda erkaiten ras adina secara moral, benar ras salah menurut Kristen. E maka adina terbagasen kita etika kerja i bas kalak Kristen, bas kita kalak si tek uga. E maka secara moral, pendahin si lakoken kalak si tek, payo ntah lang menurut pustaka. Si koreksi man banta. Sebab Tuhan ndai enggo erpadan man banta guna nehken pasu-pasuna. Ula kari lit penghambat, ai sayang kal. Ula kari lit penghambat i bas kita kerna bas pendahinta. Enda kam pengertinna segambar dengan Allah nina si peduaken enda. I bas moral si lit i bas kita, sieteh baik ras buruk, benar ras salah. Jenari tugasta, tanggung jawab ibereken Tuhan man banta guna ngkuasai doni enda, kita harus erdahin. Kita harus bekerja. E maka nina daham kalak si tek man Yesus, labo enggo malas erdahin. Adina tutuslah ia erdibata, benar-benar ia tutus, aku labo pernah kuidah ia malas. Engkai alasenna? Kesah Si Badia kin jemba-jemba bas ukurna e pe. Iberekenna hikmat, italangina perukurenna, idahna kerina peluang-peluang pe. Ergia-gia semangat kin ia. E maka, hati yang gembira adalah obat, nina. Kesah Si Badia itu membuat hati kita sukacita, membuat gembira. Lang adina lemah enda, e maka megati katakenna inner beauty, nina. Penyembuhan itu dari dalam. Ketika hati kita gembira, coba, penyakit apa yang ada di dalam tubuh kita itu pun dilawannya. Kenapa? Karena imun tubuh kita akan menjadi naik. Tetapi kalau roh kita ini lemah, Idah kam pilek e kin pe enggo sipileken ia. Erlipat ia. Erkiteken kai? Daya tahanta semakin lemah. Jadi enda me gambaran si keduaken. Kita harus bekerja. Etikanta lit i bas kita pendahinta. Enda perlu sipersiapken gelahna pasu-pasu Tuhan ndai kari sampur ku tengah geluhta. Pendahin bas kita perpulungen. Banci kataken dah kam lit deba kita mermacam-macam bage. Lit deba kita erdahin. Lit kita deba pengusaha, erbinaga. Adina kita lah ningen umpamana kita pengusaha, menyiapkan lapangan kerja. Uga sikapta e? Enda harus sikoreksi. Sikoreksi, apa kita semena-mena nandangi bawahen te, teruhen te, anak buah te, ban sieteh ia labo kai pe. Menurut kinitekenta la bage. Menurut kinitekenta la bage. Adina ku bas Kolose 3 ayat 23. La kusalah. Kai pe si dahikenndu tempa-tempa guna Tuhan, kai maksudna? Adina si dahiken e guna Tuhan, reh ninta pas penangkuhen kai bage, dahikenndu dahin e tempa-tempa guna Tuhan, kai ertina? Bahwa itu adalah ibadah. Em penyembahenta. Ku Dibata kai kin ngenca akapndu? Maka tentu me ibadah kita, menyembah Tuhan. Jadi, enda ingetken kal man banta enda, sebab waktu Tuhan guna mereken pasu-pasu menurut bahanta enda, kulihken kerina nina. Ipasu-pasuna atena kita. Ikatakenna ndai bas ogenta ndai, bas natsa ndai, makana paksa perudan rikutken payona. Ia enggo siap merekenca, lahan kita mana? E maka harus terus lebe dirinta. Baik ka kita bas pendahin umpamana, kita sebagai karyawan. Adina bas kita sebagai karyawan, kita harus nirangken kemalasen nina. Sebab isuruhken kita guna erdahin. E makana adina merharga siakap dahinta, keleng ateta pendahinta, pasti sipekenakenna. Adina ndarat pe kita dahkam mikir nge perusahaan e. Aku dahkam lit nggak kuidah sada kisah nyata i bas IPTN ah. Perpulungenta e. Enggo aturna resign bagelah. Pakeken denga ka, pindoken ka, bagem ka, banci kam lebe, Pak, nina ka. Enggo kuakap lit nge dua kali, telu kali ia harusna enggo. Tapi tetap ipakena. Seh maka enggo lewat masa pensiunna pe ipakena. Bas perpulungen enda. Kisah nyata. Ertina ma dahkam terpakai ia bas perusahaanna. Kita kerina kalak si tek harus bage, sebab engkai arah tindakenta e nuduhken kita bahwa kita orang beriman. Idah kalak kai perbahanta e, tidak dengan kata-kata, tapi dengan perbuatan, orang akan melihat Yesus itu sendiri arah kita. E maka kataken kita jadi terang. Jadi sigargari gundari i bas pendahin, tapi usaha si lakoken kita guna ningkapken ingan pasu-pasu si bereken Tuhan man banta. Kai telu, buat kami telu hal i bas pendahin enda si penting, mungkin anak-anak kami Permata, i bas pendahin. Ketutusen ate. Ketutusen ate e perlu kal itunjukken. La pekulah-kulah. Lit kangkak dah kami si erdahin enda bage. Na je kenca tuanna, iyo, sibuk, iyo, kujah, kujah enda. Tapi la kenca je tuanna dah kam la kai pe la udi atena. Munafik namanya. Tuhanta la ngena atena bage i bas kita erdahin. Kita tetap nginget Tuhan. E maka nina adina bas kinitekenta enda, la kita mengharap, la kita mengandalkan utama saleri nina, upahta. Tidak dengan itu. Tapi Tuhan akan menyiapkan upah kita, e padan Dibata. Si peduaken maka kebujuren. Adina bujur kam, ja pe kam pang, i ja pe kam berani, berani kam terbuka. Tapi ketika kam tidak bujur, pasti kam ciut. Bujur kita, Dibatanta bujur. Bersih, bas. Bas pendahin tete, tindakan kita, apa yang kita lakukan, semuanya terlihat, bisa disaksikan. Si peteluken makana erbintuas ndai, kerja keras ndai. Bintuas enda dah kam memang lit ka nge pemahaman-pemahaman bahwa nerah nina, adina kenca kita ndabuh, manusia ndabuh ku bas dosa Kejadian 3, jenari nggo ngkeris panas kam nina erbintuas nina. Sebenarnya bukan dari situ saja. Sebelum manusia jatuh ke dalam dosa pun seperti Kejadian 1 ayat 26 tadi, kita sudah diberikan tanggung jawab, kita sudah diberikan tugas untuk mengelola tatanan dunia ini, bumi ini, ciptaanna. Enggo ibereken kita situhuna leben. E maka kita harus bekerja keras guna nikapken inganta. Ya, man banta perwarung kerina, umpamana. Sikap akap si nukur e, bagailah ban. Enda lang. Adina umpamana reh ia dah kam, enca jenari banci kataken mecak pusuh ia erkiteken pengerananta. Ih. Pagi lanai reh. Ai maka nina dah kam bas prinsip dagang enda erkiteken kami perbinagang enda. Reh nina bagenda. Ketika kita menyatakan sesuatu kepada satu orang itu tidak benar, ataupun terlihat kita tidak jujur, dia akan mengatakannya kepada orang minimal tujuh orang yang kita perbuat itu. Ai maka la kita bujur, pitu kalak sitikna nina kita ikatakenna bahwa si anu ah ndai, warung si anu ah ndai, warung si tante ah ndai. Itu si tante itu yang bekerja itu pitu kalak nina minimal. Tapi adina ketika kam berbuat baik nina, ketika kam berbuat baik hanya lima. Coba. Labo siwah, lang, tah 10 erbuena. Tidak. Cuman lima. Makana kita harus memang ijaga kal kin. Adina sibaca kal Yoel enda situhuna dah kam ia bangsa pilihen Tuhan kal bangsa Israel enda. Labo bangsa kalak ah ngenca ihukum Tuhan kepeken ketika tidak benar. Bangsa si kelengina e pe ihukumna. Tapi perkuah atena e belinen kal rasa sekerinana e. Maka adina bas Yoel enda ikatakenna kal nge. I bas ayat 10 bagenda nina, "E maka iperdiateken Tuhan ka negerina, enggo mekuah atena kempak bangsana," nina. Idahna labang ah ndai enggo reh, enggo ibahanna. Yang mengkatakenna ndai i bas ayat 25 ndai, "Aku kap si nuruh bala labang e ngelawan kam," nina. Kadang-kadang i bas kesusahenta, Tuhan itu mau mendidik kita. Ketika usaha kita itu, misalnya bagi kamilah umpamana, waktu sanga kena COVID, reh nelpon pegawai kami, reh nina, "Pak, kami mau kerja, kami udah gelarna pe harian." Enca je erkiteken dah kam keadaan panik pe akapndu rumah sakit ah nari. Kita pe gak cano enggo paksana rumah sakit. Udahlah, kamu cari kerja saja di tempat yang lain. Dengan kata-kata yang kau tahu ini aku susah. Lawes si erdahin ndai. Lawes si erdahin ndai. Ternyata enggo pulih. Sehat, enggo sehat. Buka ate dahin, la lit si erdahin. Enggo mikir, kuja nge si erdahin ndai, ise nari ban je. Lanai lit si nampati. I je sadar kami. Benar ya. Berarti Tuhan itu sebenarnya ketika dalam susah itu Kita jangan emosi, jangan kita mengambil keputusan, itu pasti salah. Tapi kita harus sabar kita je, kai maksud Tuhan bas ke. Lang kataken, "Ih, sabar kalian dulu ya, ini saya salah lagang cari sakit ini. Nggak apa-apa kalian kasbon atau gimana lah dulu ya." Ia pe timaina be, ia bapak itu pun sakit. Mau begini. Melala kal situhuna megatep kita bage. Mengambil keputusan yang salah. Tetapi je seharusnya kita, harus kal kita bijak. Maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mari dage bas wari enda enggo seh kata Dibata man banta, ersikap kita. Gelahna sikap pasu-pasuna e malar lit inganna, sipesikap kerina pendahinta, usahanta, terlebih-lebih si pertama-tama, mari koreksi diri kita, apa yang harus kita perubahi, apa yang harus kita sikapi, yang selama ini mungkin kita tidak sadari itu. Tapi bas wari enda kita isingetken Tuhan ulihi. Berekenna atena pasu-pasuna man banta. Si terakhir makana i bas pengogenta Judas 1 ayat 24-25 nina, mengantiken bahwa tantangan ntah pe godaan i bas kita erdahin, i bas kita ningkapken ingan pasu-pasu Tuhan enda, i bas kegeluhenta, tentu gampang saja kita papak. Tentu saja, bisa saja moral kita kadang-kadang bisa tergerus. Tapi i bas Judas enda isingetken kita, gelahna kita tetap berjuang. Erjuang kita guna mempertahankan iman kita. Sipertahanken kerna si e. E maka, i bas ayat 24 katakenna, Ia ngasup engkawali kita gelah ola celus. Dibata ngasup kepeken ngolangi kita gelah ola kita celus. E ngenca kekuatenta. Si peduaken, ayat 25, Ia ngenca Dibata si ngkelini kita arah Yesus Kristus. E maka, siakuilah kemulianNa e. Harus kita mengaku bahwa Tuhan itu. Kedua, siakuilah kedaulatenNa. Siakuilah kuasaNa, ngasup Ia mulahi kita i bas kerina perbebenta. UlihkenNa kerina kai si ndube si la aloken kita. E maka, mari dage senina ras turang, sipesikap kerina, sisikapken, gelah nanti nari kerjarani pe kita, sampur kerina kai rencana-rencana si enggo sisikapken program-program bas gerejanta, kerina terpenuhi kita. Sebab tek aku, la banci Tuhan berekenca kekurangan man banta. La banci e, sebab melala tanggung jawabta kerjarani untuk pelayan-pelayanan si lit bas gereja. La mungkin rumah Tuhan kekurangan. Pasti sampur. Tapi kita lit tugasta, sipesikap dage. Enda me kata si banci peseh kami, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, enggo banci ipeseh kami kataNdu. Jenari mindo kami gelahna kuasa Kesah Si Badia, si mereken pengertin si mbaru man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Jenari ngasup kami Tuhan, erkite-kiteken hikmat si berekenNdu, ngasup kami pekena-kena pendahin, usaha, si titipkenNdu man kami. Terlebih-lebih ngasup kami, Tuhan, ngenen etika kami, moral kami, baik kami sebagai pimpinan, pengusaha, bage pe si erdahin. Bujur Tuhan, terpuji gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus, endesken kami sembah toto enda man baNdu. Amin. Mari radu das kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta bagi pengakun kiniteken kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Deher Singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si meri, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinakeken kula, kegeluhen si. Amin. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujur. Dibata enggo erdahin guna kiniulinta, ras kerina isi doni enda, idilona dingen isikapkenna dahin man banta, jadi dalanta ngaloken pasu-pasuna. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina sinangku, nginget perkuah ate Dibata si mbilin si isehkenna man banta, kupindoken man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Sanga kita endesken persembahen si puji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Ermangka ukurku, ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras tendingku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu si gedang geluhku. Maka ukurku ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku, Tuhan empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kurangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu si gedang geluhku. Bengket kita ku bas doa syafaat. Ibereken kesempatan man banta 2-3 menit guna ertoto secara pribadi, ertoto kita kerna pendahinta, mungkin tah lit moral Kai si la pas dekah enda? Benaken. Enda me kami, Tuhan, anak-anakNdu, reh ku adap-adapenNdu. Ngenehken bahwa kami nggit, Tuhan, nikapken ingan pasu-pasu si enggo sikapkenNdu man kami. Tangkas teridah man baNdu, Tuhan, pribadi lepas pribadi, i bas ngendesken kai pingko-pingko perpulungenNdu. E maka mindo kami man baNdu, Tuhan, bukakenNdulah penghalang-penghalang si erbahan berkat-berkat Tuhan la seh empak kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Tuhan, mungkin saja perpulungenNdu erbebe ia i bas pendahin ras usaha. Mindo kami man baNdu, berekenNdu hikmat, mahripat. BerekenNdu kepentarenndu, Tuhan, gelahna idahna peluang-peluang. Jenari banci ibukana usaha ingan Tuhan masu-masu sesuai ras ketetapenndu. Ntah perpulungenndu, Tuhan, erbebe ia i bas sakit penakit. Enda pe mindo kami, Tuhan, sampatindu perpulungenndu. Lepaskenndu i bas perbebenna nari. Tek kami, Tuhan, kuasandu belinen asa sakit penakit si lit i bas kegeluhen kami. Terkhusus kami ertoto kerna kekelengen kami si paksana gundari enda, Tuhan, kote daging kulana. Kekelengen kami, Bapa Ipidonta Ginting. Tuhan, mindo kami, berekenndu kekuaten gegehndu si mbaru. Ras pasu-pasundu kerina peralaten tambar, gelah kekelengen kami enda pe pedas madan. Ras ngataken bujur pe kami, Tuhan, i bas anak kami, kekelengen kami Sian Tarigan, si enggo banci pulih i bas ras sembuh, enggo nyataken sembuh ras mulih i rumah sakit nari. Bujur kataken kami man bandu, Tuhan. Jenari ertoto kami kerna kekelengen kami, Nande Sari Bukit, si lit i bas Bandung Timur. Brian Surbakti, Nora Nande Repa Ginting, Justin Alpero Sianturi, Bapa si ni Surga, kekelengen kami enda pe mindo kami, Tuhan, perkuah atendu. Lepaskenndulah ia i bas perbebenna nari. Naras kami Justin Ketaren. Enda pe mindo kal kami perkuah atendu, Tuhan. Sampatindu kekelengen kami enda. Lepaskenndu ia, Tuhan, i bas sakit penakit nari. Berekenndu hikmat, pasu-pasundu kerina tambar si pakekenna. Bujur Bapa si ni Surga, ntah perpulungenndu, i bas bergumul ia, i bas hubungan relasi sada ras si debanna, nande ras bapa, orang tua ras anak-anak. Enda pe mindo kami, pulihkenndulah, Tuhan. Gelah igejapken kami uga keleng ate Tuhan e maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. Jenari ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung. Enda pe mindo kami Tuhan ipasu-pasuNdu, alokenndulah bagi bau si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Jenari ajarindu kami guna makeken untuk pelayanan-pelayanan, baik si lit bas runggun kami enda, terus ku klasis bage pe ku Moderamen. Janah ertoto kami, kerina si tading bas kami pe Tuhan si masu-masusa. Jenari ertoto kami Tuhan kerna program-program si enggo jadwalken i bas kerina kategorial. Mamre, Moria, Permata, ras anak-anak KAKR kerinana i bas sada minggu enda. Mindo kami Tuhan, Kam si masu-masusa. Jenari ertoto kami Tuhan kerna kerja rani kami. Enda pe tek kami Tuhan maka i bas waktuna berekenNdu kerina kengasupen man kami. Ermeriah ukur kami muat bagin i bas nehken persembahen kerja ranindu. Jenari kerna penggalangen dana guna membangun kantor klasis kami. Enda pe tek kami Tuhan i bas waktuna la tulpak erkite-kiteken tan Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu. Bujur Bapa si ni Surga, jenari ertoto kami kerna senina turang kami si enggo meriah ukur i bas nehken pengataken bujur persepuluhen bage pe setoren-setoren si deban. Keluarga pendeta kami, Maslan Sitepu. Keluarga diaken kami, Bapa Meta Surbakti. Keluarga pertua kami, Bapa PL. Bage pe kekelengen kami Prama Tarigan, Rizky Tarigan, Cindy Ripka beru Ginting, keluarga Bapa Nanda Manihuruk, ras keluarga Bapa Lia Ginting. Bage pe kekelengen kami si la tersurat gelarna, 703, 609. I bas kerina keriahen ukurna enda, mindo kami Kam si ersemulih. Erlipat-lipat igandakenNdu kerina si lit i bas ia. Jenari i bas perpulungenNdu, ermeriah ukur kami i bas minggu enda ia ngaloken ulang tahun. Enda me pemere Tuhan si meherga kal bas kami. Kekelengen kami, Nora Nande Teo Sitepu beru Tarigan. Adika Ipana beru Ginting. Ebenezer Purba, Renaldi Sahat Tua Pinem, Nande Arin Tarigan beru Ginting, Nande Lia Ginting beru Barus, Nande Mulia Bangun beru Tarigan, Pioren Prastio Jileta beru Gurusinga, Deta Stepane beru Purba, Jeremia Diego Messi Sembiring, bage pe ulang tahun perjabun, keluarga Bapa Kuloi Pandia, keluarga Bapa Karin Ginting, keluarga Bapa Naila Bangun. Ngataken bujur kal kami man bandu Tuhan, i ja enggo tambahkenNdu umur kekelengen kami enda, baik i bas umurna bage pe i bas umur perjabunna. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kerina perbahanenNdu nandangi kegeluhen kami. Ertoto pe kami kerna kerina kemahenNdu, pendeta, pertua, diaken, emeritus si lit i bas Bandung Barat enda. Mindo kami Tuhan, tetap berekenNdu man kami gegeh kengasupen, kinirsadan ukur, guna numpak-numpak perpulungenNdu si kelengiNdu enda. Bujur Tuhan, terpuji gelarNdu, enda me pengarapen kami, reh kami man bandu i bas gelar Kristus Yesus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari radu ras kita tedis, gelah sibahan perpadanen man Dibata. Ingetlah maka kita itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinta. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinNdu i bas pendahinku. Mari sipagehi tole nari perpadanenta arah Kitab Ende-endenta 351 ras 2. Adalah si jahat, ateken kata Tuhan, tahan rasa lalap, ngeluh alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darangi si mehuli, pedauh min si ilat, ergermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakukenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari dage ertoto kita bagi pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si alat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah, dahikenlah dahinta, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kita, gelah kita nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus, Ia njadiken kita serta tetap megegeh dingen pageh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Sikataken bujur man Dibata, perbahan kebaktinta enggo erdalan mehuli. Sebelum sitadingken rumah pertoton enda, mari kita masuk ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Dibata.